Nisoenggipa sakantikon chingsatai rimchaksoa gita kusi ong·bea ia angni YouTube channel na·simang sakantikon. Anga bebera na·simang sakantian ia thumbnail-niko ba title-niko nie niken ma·sie man·baha. Demina da·al Sombar sal, demina Chief Executive Member-na GHADC-o mo ba District Council-o da·al Chief Executive Member-na election-ko ong·ataha aro election-o sawa amaha na·simang sakantian haida knaignok aro sabarangde knakujaengen. Uni gimin anga ia video na·simangna on·titi angaba aganatpana ba u·iatpana ine anga ia angni YouTube channel-na anga ra·baha. Demina an·ching sakantian ma·sia mija ong·anggipa obostarangkode aro anga dingtang dingtang video-rangkoba na·simangna ia angni YouTube channel-o na·simangna watataha, mesokataha. Demina da·al anga ia result-koba na·simangna mesokatna gita anga sikenga. Demina ia result-koba anga na·simangna aganatna inemung ia angni YouTube channel-na anga re·baa pil·taiaha. Demina ia Chief Executive Member-na ba District Council-ni CEM-na susanio Rakesh A Sangman king 15 vote-rangko man·emingna gitalgipa CEM-na sebako man·aha inemung an·ching knasona gita man·enga. Demina an·chingni gitchamgipa CEM Benedict R Marakde king 13 vote-rangkosan man·aiaha. Dena bide amrikjaha ia susanio. Da·o ian Rakesh A Sangma gitalgipa CEM ong·emingna ia District Council-ko bini jakchin re·langna gita sienga. Bia king 15 vote-rangko man·aha. Benedict R Marakde king 13 vote-rangkosan man·aiaha. Demina da·o Rakesh A Sangma gitalgipa Chief Executive Member Council-ni CEM-na sebako man·aha. Iakosan anga na·simangna ra·baha, na·simang sakantian video-ko chakchike niaha, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela gita kusi ong·bea. Bai na·simang chakchikemina ia angni YouTube channel-o bak ra·emina nianigimin na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi anga na·simangko mitela gita kusi ong·bea aro changgipinoba na·simangni support-ko man·na gita ka·tongsoenga. Maina na·simangni dakchakanichisa anga dal·rongna gita silrorona gita man·enga. Degimin anga dingtang dingtang maiba nanganirangko u·iatani aionmangipa obostan ong·engchimode na·simangna ia angni YouTube channel-o mesokatgen aro uasan ong·ja anga na·simangna ka·dingani video-rangko aro dingtang dingtang biaprangkoba anga ia angni YouTube channel-o mesokatenga. Na·simang sakantian ia program-o chakchike donganigimin na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela gita kusi ong·bea, nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela.